Esta es la larga historia de un hombre encendido, natural, valeroso. Su memoria es un hacha de guerra. Es tiempo de abrir el reposo, el sepulcro del claro bandido y romper el olvido oxidado que ahora lo entierra. Tal vez no encontró su destino el soldado y lamento no haber conversado con él y con una botella de vino haber esperado en la historia que un día pasara su gran regimiento. Tal vez aquel hombre perdido en el viento hubiera cambiado el camino. La sangre caída le puso en las manos un rayo violento. Ahora han pasado 100 años y ya no podemos mover su destino. Así es que empecemos sin él y sin vino, en esta hora quieta, la historia de mi compatriota, el bandido honorable, don Joaquín Murieta. Es larga la historia que aterra más tarde y que nace aquí abajo. Angostura de tierra que el polo nos trajo, ni el mar y la nieve disputan. Aquí entre perales y tejas y lluvia brillaban las uvas chilenas, y como una copa de plata que llena la noche sombría de pálido vino. Y sus manos son dos amenazas.
monte hacia el puerto, el magnético hechizo. Que se pasean. Oiga, ¿no ha visto a mi compadre Murieta? Por aquí anduvo preguntando, ¿eh? ¿Y eso qué es? Gente reclamando como siempre, oiga. ¡Sí! Yo me embarco también. Hasta luego. Amigo Tres, espérese. Yo también me voy. Oh.
vuelvo a la sombra de sauces flexibles. Nadaba en los ríos, tomaba los potros, lanzaba los lazos, ardía en el río, ardía en el río, educaba los brazos, el alma. Cantando el recuerdo de un libre chileno proscrito, que andando y andando y muriendo fue un mito infinito. Su infancia he cantado al instante, y sabemos que fue el caminante muy lejos. Un día mataron al chileno errante, lo cuentan los viejos de noche al brasero, y es como si hablara el estero, la lluvia silbante, o en el ventisquero llorar en el viento la nieve distante, porque de Aconcagua partió en un velero, buscando en el agua un camino, y hacia California la sangre y el oro llamaban con voces ardientes, que al fin decidieron su negro destino. Thank you.
Thank you.
De nuestro bajel imponen silencio de miel a la luna de miel.
que me has dado para mí.
compadre. Parece que hay que tener cuidado. Cierto, compadre. Salimos de Chile a tomar el fresco. Pero usted tiene razón. Hay que tener cuidado. Compadre, ¿qué hora será en Valparaíso? Chilenos. ¡Oh! Y a tres mexicanos. ¡Carajo! ¿Y dónde fue, compadre? En Sacramento. Los sacaron de la cama y los hicieron hacer saltas. Y luego los fusilaron. ¿Y por qué los mataron, hombre? Pues ¿por qué va a ser? Pues es porque no somos güeros, mano. Ay, Dios, my reason.
Snickers here. Distinguido público. Público subdesarrollado. Este honrado lupanar, el nunca bien congelado Fandango, se honra en presentarles el alma de California, la pulga de oro. Buscando pepita para su mamá, pepita chiquita no nos fiestas. Buscando pepita por el arenal, pepita chiquita no nos fiestas. Se veía la pepita por el arenal, por el arenal, por el arenal. Se veía la pepita por el arenal, por el arenal, por el arenal. El llanto lo tejita tuve pacatita, pepita chiquita no nos fiestas. Me mandaron a San Ramón, tomándome por un ladrón.
este animal. Husmeando la tierra extranjera desde el alba oscura, hasta que rodó en la llanura la noche en la hoguera, Murieta olfatea la veta escondida, galopa y regresa, y toca en secreto la piedra partida, la rompe o la besa. Y es su decisión celestial encontrar el metal y volverse inmortal. Buscando el tesoro sufre angustia mortal y se acuesta cubierto de lodo, con arena en los ojos. Con manos sangrantes acecha la gloria del oro, y no hay en la tierra distante tan valiente y atroz caminante. Ni sed ni serpiente acechante detienen sus pasos. Bebió fiebre en su vaso, y no pudo la noche nevada cortar su pisada, ni duelos ni heridas pudieron con él. Y cuando cayó 7 veces sacó 7 vidas. Y seguía de noche y de día el chileno montado en su claro corcel. ¡Detente!, le dice la sombra. Pero el hombre tenía a su esposa esperando en la choza.
y seguía por la California dorada, picando la roca y el barro con la llamarada de su alma enlutada, que busca en el oro encontrar la alegría que Joaquín Murieta quería para repartirlo volviendo a su tierra. Pero lo esperó la agonía y se halló de repente cubierto de oro y de guerra. Niños morenos, ya parte la cabalgata, la
¿Y ustedes? ¿Qué hacen aquí? ¿Son ciudadanos norteamericanos? ¿No conocen la ley? ¿La ley? Claro que la conocemos. La ley del amor. Toma ustedes y nada para nosotros. Tienen que largarse. No estamos en México. Esa es Sierra de la Union. La tierra es para los que la trabajan. No, no, no. Y aquí somos nosotros los que somos la dolarera, mayor. ¿Qué están haciendo aquí? Los nativos, ¡fuera de aquí! La guerra la ganamos nosotros. A estos hay que enseñarles lo que es la libertad. ¿Y ese trapo? ¿Qué lo puso ahí? ¿Qué trapo, eh? ¡Soy chileno y esta es mi banderita! ¡A sacarla! ¿Qué lo ordena? Nosotros, los blancos, los galgos. ¡Ya volvieron! ¡A sacar la guerra! ¡Así que cierra! Y los asesinos en su cabalgata mataron la bella, la esposa de mi compatriota Joaquín, y la canta por eso el poeta. Salió de la sombra Joaquín Murieta, sin ver que una rosa de sangre tenía en su seno su amada, y yacía en la tierra extranjera su amor destrozado. Pero al tropezar en su cuerpo tembló aquel soldado, besando su cuerpo caído, cerrando los ojos de aquella que fue su rosal y su estrella, juró estremecido matar y morir persiguiendo al injusto, protegiendo al caído. Y es así como nace un bandido que el amor y el honor condujeron un día a encontrar el dolor y perder la alegría y perder mucho más todavía, a jugar, a morir
combatiendo y vengando una herida, y dejar en el polvo del oro perdido su vida y su sangre vertida. Y que tenga suerte, y por el lado de no sé quién.
Rosendo Juárez anda buscando al general Murieta. ¿Y quién es ese Rosendo Juárez? Rosendo Juárez soy yo. ¿Qué quieres hablar con Murieta? Quiero pedirle que nos defienda. ¿Qué les pasa a los indios? Quieren vivir en paz con los indios. Amigo Rosendo Juárez, no hay mucho que andar todavía, pero ven con nosotros. Thank you.
salgan, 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 no hay pan, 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 aquí no hay nada, aquí no hay nada. ¿Nada? ¿Nada? ¡Nada! ¡Se lo juro, mi general! ¡Apártense! ¡Busquemos! ¡Entréguenlo! ¡A ver esas hormigas! ¡A ver esos perrones! ¡A ver esas hormigas! ¡A ver esos perrones! ¡Que vengan los relojes! ¡Que vengan las alarmas! ¡Que vengan los relojes! ¡Las alarmas! ¡Los alarmas! ¡Los alarmas! ¡Los alarmas! ¡Cargaditos! ¡Adiós, divina! ¡Adiós!
¡Vámonos! Hacia Arroyo Cantoba. Allá nos esperan. Pero compañeros, que cada cual cuide muy bien su cabeza. ¿Bien? Porque de aquí en más, todas tienen un precio muy alto. Vivo. Este no muera nunca. ¿Qué? Escúchanos. Puedes responder. Dinos, ¿quiénes fueron? Los de Murieta. No. Mataron a todos los hombres. Acuchillaron a las mujeres. Se llevaron el oro. ¡Oh! Murió. Alfa Cadabra. Alfa Cadabra. Lo que hemos robado con nuestros esfuerzos. Murieta debe morir. Es un subversivo. Murieta debe morir. ¡No! Son indios, no entienden el progreso. Aquí su muerte. Adiós, compañero bandido, se acerca.
Thank you.
tras la tumba de su Teresa. Aquí está el tigre encerrado.
20 cents, solo por 20 centavos, la cabeza de Murieta por fin se la hemos cortado. Patriotas de Tongoy, de Renaico, de Perquenco, a romper la barraca y a romper los huesos de este mercader, a robar la cabeza del capitán, la cabeza de Murieta. Thank you.
Joaquín Murieta no tuvo banderas, sino solo un dolor asesino, ya que el desdichado halló asesinado a su amor por enmascarados. Y así un extranjero que salió a vencer y a vivir en las manos del oro se tornó bandolero y llegó a padecer, a matar y a morir. ¡Piedad a su sombra! Por mi amor perdido. Soy solo una cabeza desangrada. No se mueven mis labios con mi acento. Los muertos no debían decir nada, sino a través de la lluvia y del viento. Pero ¿cómo sabrán los venideros entre la niebla? La verdad es muda. De aquí a 100 años pido, compañeros, que cante para mí Pablo Neruda. No por el mal que haya o no haya hecho, ni por el bien tampoco que sostuve, sino porque el honor fue mi derecho cuando perdí lo único que tuve. Como toda vida pasajera, tal vez fue con un sueño confundida. Los violentos mataron mi quimera y por herencia dejo mis heridas. Oh.
tierra. Violento y rebelde, regresa en mi canto al metal y a las minas de Chile. Ya su juramento termina entre tanta venganza cumplida. La patria olvidó aquel espanto y su pobre cabeza cortada y caída es solo la sombra del sueño distante y errante que fue su romántica vida. No es mío el reproche por su cabalgata de fuego y espanto. ¿Quién puede juzgar su quebranto? Fue un hombre valiente y perdido, y para estas almas no existe el camino elegido. El fuego lo lleva en sus dientes, los quema, los alza, los vuelve a su nido. Y se sostuvieron volando en la llama, su fuego los ha consumido. Regresa y descansa, y galopa en el aire hacia el sur su caballo escarlata. Los ríos natales le cantan con boca de plata, y le canta también el poeta. Fue amargo y violento el destino de Joaquín Murieta. Desde este minuto, el pueblo repite
con el poncho en la vesio y el corazón destrozado. Paloma nuestro bandido, matando gringo malvado. Paloma nuestro bandido, matando gringo malvado. Por estas calles llegaron esos hombres atrevidos. Se encontraron con Joaquín y Joaquín con su destino. Se encontraron con Joaquín y Joaquín con su destino. Galopa con poncho rojo en su caballo con ala. Allí donde pone el ojo, mi vida pone la bala.